aja kore. Hah? Halo Bang Sutuber. Bang Sutuber. Bang ya Bang. Masuk TV ya Bang ya Bang. Iya Bang. Ada ya. Kok lagunya malah Nokia Bang. Asik. Menukia alangan
sanangi duit itu untuk apa? Oi babi banyak, oi kalau batin acok kaibo, oi untuk apa rania babi banyak, oi kalau batin acok kaibo. Itu para sayang cando kareson asabui de inasa malamku re otonyo indak bakalason kamari mado ai tu waganyo adai otonyo indak bakalason kamari mado sajo itu canonyo ase udah itu kini golah merekam mati pajak lagu nana dimintanya came bana gini ayu daka hitam hari malam nyoba topi jual oi lagunya oi cie mati pajak ngajak dulu itu dimintanya kok iyo udah ondela mati pajak samojo mason onde nyomarando oi udah basumui inyo mati pajak samojo kareson lagae emang komarando candi kato wana juwo nyomarando dek sadang limo bini dipakai no tapi ado di denai nana taraso tio babi ininyo era jando yuo ado sakete udah de ina nana taraso tio babi ni oi janda sajo tio babi ni oi namando sajo ba itu bana kareson ko bejo kareson awak nani bong halai babini tapi lalu onyo surang juo jo kareson awak nani bong aco di muko tipi ina onde babariangnya edi kece anainyo man cibia oi bangka asa jo tuatinyo parangai kareson sabana ganjian